Ini kita dinner di privat ruangan gitu deh. Kamu kayak gak konsen. Oke, aku happy banget bulan Maret ini. Emang happy. Senangnya di mana? Perubahan fisiknya langsung kelihatan gitu. Itu mana ada yang begitu? Justru lagi ada ngebaca objeknya. Itu interest banget gimana sih? Wow. Itu loh. Ini malah dia gitu kayak ayam kena tetelo gitu. Kayak dipotong gitu kan. Potong dulu. Gitu. You happy, you happy, you happy. Disuruh makan. Iya ntar kan. Alasannya juga masih kenyang ya. Emang kenyang dong. Tuh makan tuh banyak kan. Enggak. Dadah. I should stay and fight. Who can tell what's wrong or right? I know the many times I've tried, I've broken down and cried, and felt that I would die. Goodbye.
Oh, goodbye. Kita tidur gini-gini dikasih korden begini kayak orang mau bilang gitu. Terus lampunya redup gitu, bener-bener itu kok dibuka TV, kamar mandi, kursi, meja, kita dikasih korden begini. Ayam, sapi, kambing. Ada meja ya, kasih padang ya. Wah, semangat banget itu bakarnya. Luar biasa. Wah, Masya Allah. Bisa begitu ya. Wah. Mantap. Ayo, kita masuk ke dalam. Waduh, makanannya enak-enak. Tuh, orang-orang halal lagi pada makan. Apa deh kepiting? Wah, luar.